Pars 16 Vulgatae Clementinae. Haec transcriptio a Societate LibriVoce facta bono publico usui est. Caput 27. Accesserunt autem filii Salphaad, filii Hepher, filii Galaad, filii Machir, filii Manasse, qui fuit filius Ioseph. Quarum sunt nomina: Maala et Noa et Hegla et Melca et Tersa. Steteruntque coram Moyse et Eleazaro sacerdote et cunctis principibus populi ad hostium tabernaculi foederis, atque dixerunt: Pater noster mortuus est in deserto, nec fuit in seditione, quae concitata est contra Dominum sub Core, sed in peccato suo mortuus est. Hic non habuit mares filios. Cur tollitur nomen illius de familia sua, quia non habuit filium? Date nobis possessionem inter cognatos patris nostri. Retulitque Moyses causam earum ad iudicium Domini, qui dixit ad eum: Iustam rem postulant filii Salphaad. Da eis possessionem inter cognatos patris sui, et ei in hereditatem succedant. Ad filios autem Israel loqueris haec: Homo cum mortuus fuerit absque filio, ad filiam eius transibit hereditas. Si filiam non habuerit, habebit successores fratres suos. Quod si et fratres non fuerint, dabitis hereditatem fratribus patris eius. Sin autem nec patruos habuerit, dabitur hereditas his qui ei proximi sunt. Eritque hoc filiis Israel sanctum lege perpetua, sicut praecepit Dominus Moysei. Dixit quoque Dominus ad Moysem: Ascende in montem istum Abarim, et contemplare inde terram quam daturus sum filiis Israel. Cumque videris eam, ibis et tu ad populum tuum, sicut ivit frater tuus Aaron, quia offendistis me in deserto Sin in contradictione multitudinis, nec sanctificare me voluistis coram ea super aquas. Hae sunt aquae contradictionis in Cades deserti Sin. Cui respondit Moyses: Provideat Dominus Deus spiritum omnis carnis hominem, qui sit super multitudinem hanc, et possit exire et intrare ante eos, et educere eos vel introducere. Ne sit populus Domini sicut oves absque pastore. Dixitque Dominus ad eum: Tolle Iosue filium Nun, virum in quo est spiritus, et pone manum tuam super eum, qui stabit coram Eleazaro sacerdote et omni multitudine, et dabis ei praecepta cunctis videntibus, et partem gloriae tuae, ut audiat eum omnis synagoga filiorum Israel. Pro hoc si quid agendum erit, Eleazar sacerdos consulet Dominum. Ad verbum eius egredietur et ingredietur ipse, et omnes filii Israel cum eo, et cetera multitudo. Fecit Moyses ut praeceperat Dominus. Cumque tulisset Iosue, statuit eum coram Eleazaro sacerdote, et omni frequentia populi, et impositis capiti eius manibus cuncta replicavit quae mandaverat Dominus. Caput 28. Dixit quoque Dominus ad Moysem: Praecipe filiis Israel, et dices ad eos: Oblationem meam et panes et incensum odoris suavissimi offerte per tempora sua. Haec sunt sacrificia quae offerre debetis. Agnos anniculos immaculatos duos quotidie in holocaustum sempiternum. Unum offeretis mane, et alterum ad vesperum, decimam partem ephi similae, quae conspersa sit oleo purissimo, et habeat quartam partem hin. Holocaustum iuge est quod obtulistis in monte Sinai in odorem suavissimum incensi Domini, et libabitis vini quartam partem hin per agnos singulos in sanctuario Domini. Alterunque agnum similiter offeretis ad vesperam iuxta omnem ritum sacrificii matutini et libamentorum eius, oblationem suavissimi odoris Domino. Die autem Sabbati offeretis duos agnos anniculos immaculatos et duas decimas similae oleo conspersae in sacrificio et liba, quae rite funduntur per singula Sabbata in holocaustum sempiternum. In Kalendis autem offeretis holocaustum Domino, vitulos de armento duos, arietem unum, agnos anniculos septem immaculatos, et tres decimas similae oleo conspersae in sacrificio per singulos vitulos, et duas decimas similae oleo conspersae per singulos arietes, et decimam decimae similae ex oleo in sacrificio per agnos singulos. Holocaustum suavissimi odoris atque incensi est Domino. Libamenta autem vini, quae per singulas fundenda sunt victimas, ista erunt: media pars hin per singulos vitulos, tertia per arietem, quarta per agnum. Hoc erit holocaustum per omnes menses, qui sibi anno vertente succedunt. Hircus quoque offeretur Domino pro peccatis in holocaustum sempiternum cum libamentis suis. Mense autem primo, 14a die mensis, phase Domini erit, et 15a die solemnitas. Septem diebus vehescentur azymiis, quarum dies prima venerabilis et sancta erit. Omne opus servile non facietis in ea, offeretisque incensum holocaustum Domino, vitulos de armento duos, arietem unum, agnos anniculos immaculatos septem, et sacrificia singulorum ex simila quae conspersa sit oleo, tres decimas per singulos vitulos, et duas decimas per arietem, et decimam decimae per agnos singulos, id est per septem agnos. Et hircum pro peccato unum, et expietur pro vobis, praeter holocaustum matutinum, quod semper offeretis. Ita facietis per singulos dies septem dierum in fomitem ignis et in odorem suavissimum Domino, qui surget de holocausto et de libationibus singulorum. Dies quoque septimus celeberrimus et sanctus erit vobis, omne opus servile non facietis in eo. Dies etiam primitivorum, quando offeretis novas fruges Domino, expletis hebdomadibus, venerabilis et sancta erit, omnes opus servile non facietis in ea, offeretisque holocaustum in odorem suavissimum Domino, vitulos de armento duos, arietem unum, et agnos anniculos immaculatos septem, atque in sacrificiis eorum similae oleo conspersae tres decimas per singulos vitulos, per arietes duas, per agnos decimam decimae, qui simul sunt agni septem. Hircum quoque, qui mactatur pro expiatione, praeter holocaustum sempiternum et liba eius, immaculata offeretis omnia cum libationibus suis. Caput 29. Mensis etiam septimi prima dies venerabilis et sancta erit vobis. Omne opus servile non facietis in ea, quia dies clangoris est et tubarum, offeretisque holocaustum in odorem suavissimum Domino, vitulum de armento unum, arietem unum, et agnos anniculos immaculatos septem, et in sacrificiis eorum simile oleo consperse tres decimas per singulos vitulos, duas decimas per arietem, unam decimam per agnum, qui simul sunt agni septem. Et hircum pro peccato qui offertur in expiationem populi, praeter holocaustum calendarum cum sacrificiis suis, et holocaustum sempiternum cum libationibus solitis. Eisdem ceremoniis offeretis in odorem suavissimum incensum Domino. Decima quoque dies mensis huius septimi erit vobis sancta atque venerabilis, et affligetis animas vestras, omne opus servile non facietis in ea. Offeretisque holocaustum Domino in odorem suavissimum, vitulum de armento unum, arietem unum, agnos anniculos immaculatos septem, et in sacrificiis eorum simile oleo consperse tres decimas per singulos vitulos, duas decimas per arietem, decimam decimae per agnos singulos, qui sunt simul agni septem, et hircum pro peccato, absque his quae offerri pro delicto solent in expiationem, et holocaustum sempiternum cum sacrificio et libaminibus eorum. Quinta decima vero die mensis septimi, quae vobis sancta erit atque venerabilis, omne opus servile non facietis in ea, sed celebrabitis solemnitatem Domino septem diebus, offeretisque holocaustum in odorem suavissimum Domino, vitulos de armento 13, arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, et in libamentis eorum simile oleo consperse tres decimas per vitulos singulos, qui sunt simul vituli 13, et duas decimas arieti uno, id est simul arietibus duobus. Et decimam decimae agnis singulis, qui sunt simul agni 14, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno, et sacrificio, et libamine eius. In die altero offeretis vitulos de armento 12, arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno, sacrificioque et libamine eius. Die tertio offeretis vitulos 11, arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno, sacrificioque et libamine eius. Die quarto offeretis vitulos 10, arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno, sacrificioque eius et libamine. Die quinto offeretis vitulos novem, arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno, sacrificioque eius et libamine. Die sexto offeretis vitulos octo, arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno sacrificioque eius et libamine. Die septimo offeretis vitulos septem et arietes duos, agnos anniculos immaculatos 14, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno sacrificioque eius et libamine. Die octavo, qui est celeberrimus, omne opus servile non facietis, offerentes holocaustum in odorem suavissimum Domino, vitulum unum, arietem unum, agnos anniculos immaculatos septem, sacrificiaque et libamina singulorum per vitulos et arietes et agnos rite celebrabitis, et hircum pro peccato, absque holocausto sempiterno sacrificioque eius et libamine. Haec offeretis Domino in solemnitatibus vestris, praeter vota et oblationes spontaneas in holocausto, in sacrificio, in libamine et in hostiis pacificis. Caput trigessimum. Narravitque Moyses filiis Israel omnia quae ei Dominus imperarat. Et locutus est ad principes tribuum filiorum Israel. Iste est sermo quem praecepit Dominus. Si quis virorum votum Domino voverit, aut se constrinxerit iuramento, non faciet irritum verbum suum, sed omne quod promisit implebit. Mulier si quipiam voverit et se constrinxerit iuramento, quae est in domo patris sui et in aetate adhuc puellari, si cognoverit pater votum quod pollicita est, et iuramentum quo obligavit animam suam, et tacuerit, voti rea erit. Quidquid pollicita est et iuravit, opere complebit. Sin autem statim ut audierit contradixerit pater, et vota et iuramenta eius irrita erunt, nec obnoxia tenebitur sponsioni, eo quod contradixerit pater. Si maritum habuerit et voverit aliquid, et semel de ore eius verbum egrediens animam eius obligaverit iuramento, quo die audierit vir et non contradixerit, voti rea erit, reddetque quodcumque promiserat. Sin autem audiens statim contradixerit et irritas fecerit pollicitationes eius, verbaque quibus obstrinxerat animam suam, propitius erit ei Dominus. Vidua et repudiata quidquid voverint reddent. Uxor in domo viri cum se voto constrinxerit et iuramento, si audierit vir et tacuerit, nec contradixerit sponsioni, reddet quodcumque promiserat. Sin autem ex templo contradixerit, non tenebitur promissionis rea, quia maritus contradixit, et Dominus ei propitius erit. Si voverit et iuramento se constrinxerit, ut per ieiunum vel ceterarum rerum abstinentiam affligat animam suam, in arbitrio viri erit ut faciat sive non faciat. Quod si audiens vir tacuerit, et in alteram diem distulerit sententiam, quidquid voverat atque promiserat reddet, quia statim ut audivit tacuit. Sin autem contradixerit postquam rescivit, portabit ipse iniquitatem eius. Istae sunt leges quas constituit Dominus Moysi inter virum et uxorem, inter patrem et filiam, quae in puellari adhuc aetate est, vel quae manet in parentis domo. Caput 31. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens: Ulciscere prius filios Israel de Madianitis, et sic colligeris ad populum tuum. Statimque Moyses: Armate, inquit, ex vobis viros ad pugnam, qui possint ultionem Domini expetere de Madianitis. 1000 viri de singulis tribubus eligantur ex Israel, qui mittantur ad bellum. Dederuntque millenos de singulis tribubus, id est 12 000 expeditorum ad pugnam, quos misit Moyses cum Phinees filio Eleazari sacerdotis, vasa quoque sancta et tubas ad clangendum tradidit ei. Cumque pugnassent contra Madianitas atque vicissent, omnes mares occiderunt, et reges eorum Evi et Recem et Sur et Hur et Rebe, quinque principes gentis. Balaam quoque filium Beor interfecerunt gladio. Coeperuntque mulieres eorum et parvulos omniaque pecora et cunctam supellectilem, quidquid habere potuerant, depopulati sunt, tam urbes quam viculos et castella flamma consumpsit. Et tulerunt praedam et universa quae coeperant tam ex hominibus quam ex iumentis. Et adduxerunt ad Moysen et Eleazarum sacerdotem et ad omnem multitudinem filiorum Israel. Reliqua autem utensilia portaverunt ad castra in campestribus Moab iuxta Iordanem contra Iericho. Egressi sunt autem Moyses et Eleazar sacerdos et omnes principes synagogae in occursum eorum extra castra, iratusque Moyses principibus exercitus, tribunis et centurionibus qui venerant de bello ait: Cur feminas reservastis? Nonne istae sunt quae deceperunt filios Israel ad suggestionem Balaam et praevaricari vos fecerunt in Domino super peccato Phogor? Unde et percussus est populus? Ergo cunctos interficite quidquid est generis masculini etiam in parvulis, et mulieres quae noverunt viros in coitu iugulate. Puellas autem et omnes feminas virgines reservate vobis, et manete extra castra septem diebus. Qui occiderit hominem, vel occisum tetigerit, lustrabitur die tertio et septimo, et de omni praeda, sive vestimentum fuerit, sive vas et aliquid in utensilia praeparatum, de caprarum pellibus et pilis et ligno expiabitur. Eleazar quoque sacerdos ad viros exercitus qui pugnaverunt sic locutus est: Hoc est praeceptum legis, quod mandavit Dominus Moysi: aurum et argentum et aes et ferrum et plumbum et stannum et omne quod potest transire per flammas igne purgabitur. Quidquid autem ignem non potest sustinere, aqua expiationis sanctificabitur, et lavabitis vestimenta vestra die septimo, et purificati postea castra intrabitis. Dixit quoque Dominus ad Moysen: Tollite summam eorum quae capta sunt, ab homine usque ad pecus, tu et Eleazar sacerdos et principes vulgi, dividesque ex aequo praedam inter eos qui pugnaverunt egressique sunt ad bellum, et inter omnem reliquam multitudinem. Et separabis partem Domino ab iis qui pugnaverunt et fuerunt in bello, unam animam de 500, tam ex hominibus quam ex bobus et asinis et ovibus, et dabis eam Eleazaro sacerdoti, quia primitiae Domini sunt. Ex media quoque parte filiorum Israel accipies 50um caput hominum, et boum, et asinorum, et ovium, cunctorum animantium, et dabis ea Levitiis qui excubant in custodiis tabernaculi Domini. Feceruntque Moyses et Eleazar sicut praeceperat Dominus. Fuit autem praeda quam exercitus coeperat ovium 675 000, boum 72 000, asinorum 60 000 et 1000, animae hominum sexus feminei, quae non cognoverant viros, 32 000, dataque est media pars his qui in praelio fuerant, ovium 337 500, e quibus in partem Domini supputatae sunt oves 675, et de bobus 36 000 boves 72, de asinis 30 500 asini 61, de animabus hominum 16 000, cesserunt in partem Domini 32 animae. Tradiditque Moyses numerum primitiarum Domini Eleazaro sacerdoti, sicut fuerat ei imperatum, ex media parte filiorum Israel, quam separaverat his qui in praelio fuerant. De media vero parte, quae contigerat reliquae multitudini, id est de ovibus 337 500, et de bobus 36 000, et de asinis 30 500, et de hominibus 16 000, tulit Moyses 50um caput, et dedit Levitis, qui excubabant in tabernaculo Domini, sicut praeceperat Dominus. Cumque accessissent principes exercitus ad Moysem, et tribuni centurionesque, dixerunt: Nos servi tui recensuimus numerum pugnatorum, quos habuimus sub manu nostra, et ne unus quidem defuit. Ob hanc causam offerimus in donariis Domini singuli quod in praeda auri potuimus invenire, perishelides et armillas, annulos et dextralia ac murenulas, ut depreceris pro nobis Dominum. Susceperuntque Moyses et Eleazar sacerdos omne aurum in diversis speciebus, pondo 16 750 siclos, a tribunis et centurionibus. Unusquisque enim quod in praeda rapuerat suum erat, et susceptum intulerunt in tabernaculum testimonii, in monimentum filiorum Israel coram Domino. Caput 32. Filii autem Ruben et Gad habebant pecora multa, et erat illis in iumentis infinita substantia. Cumque vidissent Iazer et Galaad aptas animalibus alendis terras, venerunt ad Moysem et ad Eleazarum sacerdotem et principes multitudinis atque dixerunt: Ataroth et Dibon et Iazer et Nemra, Esebon et Eleale et Saban et Nebo et Beon, terra quam percussit Dominus in conspectu filiorum Israel, regio uberrima est ad pastum animalium. Et nos servi tui habemus iumenta plurima. Precamurque, si invenimus gratiam coram te, ut des nobis famulis tuis eam in possessionem, nec facias nos transire Iordanem. Quibus respondit Moyses: Nunquid fratres vestri ibunt ad pugnam et vos hic sedebitis? Cur subvertitis mentes filiorum Israel, ne transire audeant in locum quem eis daturus est Dominus? Nonne ita egerunt patres vestri, quando misi de Cades Barne ad explorandam terram? Cumque venissent usque ad vallem Bothri, lustrata omni regione, subverterunt cor filiorum Israel, ut non intrarent fines quos eis Dominus dedit. Qui iratus iuravit dicens: Si videbunt homines isti, qui ascenderunt ex Aegypto a 20 annis et supra, terram quam sub iuramento pollicitus sum Abraham, Isaac et Iacob, et noluerunt sequi me, praeter Caleb, filium Iephone, Cenezeum et Iosue filium Nun, isti impleverunt voluntatem meam. Iratusque Dominus adversum Israel circumduxit eum per desertum 40 annis, donec consumeretur universa generatio quae fecerat malum in conspectu eius. Et ecce, inquit, vos surrexistis pro patribus vestris, incrementa et alumni hominum peccatorum, ut augeretis furorem Domini contra Israel, quod si nolueritis sequi eum, in solitudine populum derelinquet, et vos causa eritis neciis omnium. At illi prope accedentes dixerunt: Caulas ovium fabricabimus, et stabula iumentorum, parvulis quoque nostris urbes munitas, nos autem ipsi armati et accincti pergemus ad proelium ante filios Israel, donec introducamos eos ad loca sua. Parvuli nostri et quidquid habere possumus erunt in urbibus muratis propter habitatorum insidias. Non revertemur in domos nostras, usque dum possideant filii Israel hereditatem suam, nec quidquam quaeremus trans Jordanem, quia iam habemus nostram possessionem in orientali eius plaga. Quibus Moeses ait: Si facitis quod promittitis, expediti pergite coram Domino ad pugnam, et omnis vir bellator armatus Jordanem transeat, donec subvertat Dominus inimicos suos, et subiciatur ei omnis terra. Tunc eritis inculpabiles apud Dominum et apud Israel, et obtinebitis regiones quas vultis coram Domino. Sin autem quod dicitis non feceritis, nulli dubium est quin peccetis in Deum, et scitote quoniam peccatum vestrum apprehendet vos. Aedificate ergo urbes parvulis vestris, et caulas et stabula ovibus ac iumentis, et quod polliciti estis implete. Dixeruntque filii Gad et Ruben ad Moesen: Servi tui sumus, faciemus quod iubet Dominus noster. Parvulos nostros et mulieres et pecora ac iumenta relinquemus in urbibus Galaad. Nos autem famuli tui omnes expediti pergemus ad bellum, sicut tu, Domine, loqueris. Praecepit ergo Moeses Eleazaro sacerdoti, et Iosue filio Nun, et principibus familiarum per tribus Israel, et dixit ad eos: Si transierint filii Gad et filii Ruben vobiscum Jordanem omnes armati ad bellum coram Domino, et vobis fuerit terra subiecta, date eis Galaad in possessionem. Sin autem noluerint transire armati vobiscum in terram Canaan, inter vos habitandi accipiant loca. Responderuntque filii Gad et filii Ruben: Sicut locutus est Dominus servis suis, ita faciemus. Ipsi armati pergemus coram Domino in terram Canaan, et possessionem iam suscepisse nos confitemur trans Jordanem. Dedit itaque Moeses filiis Gad et Ruben et dimidiae tribui Manasse filii Ioseph regnum Sehon regis Amorei, et regnum Og regis Basan, et terram eorum cum urbibus suis per circuitum. Igitur extruxerunt filii Gad Dibon et Ataroth et Aroer, et Atroth et Sophan, et Iaser et Iegbaa, et Beth-Nimra, et Beth-Haran, urbes munitas, et caulas pecoribus suis. Filii vero Ruben aedificaverunt Hesebon, et Eleale, et Cariathaim, et Nabo, et Baal-Meon, versis nominibus Sabama quoque, imponentes vocabula urbibus quas extruxerunt. Porro filii Machir, filii Manasse, perrexerunt in Galaad, et vastaverunt eam interfecto Amorrheo, habitatore eius. Dedit ergo Moyses terram Galaad Machir filio Manasse, qui habitavit in ea. Iair autem filius Manasse abiit et occupavit vicos eius, quos appellavit Havot-Iair, id est villas Iair. Nobe quoque perrexit et apprehendit Canath cum viculis suis, vocavitque eam ex nomine suo Nobe. Caput 33. Hae sunt mansiones filiorum Israel, qui egressi sunt de Aegypto, per turmas suas in manu Moysi et Aaron, quas descripsit Moyses iusta castrorum loca, quae Domini iussione mutabant. Profecti igitur de Ramesse mense primo, 15 die mensis primi, altera die phase, filii Israel in manu excelsa, videntibus cunctis Aegyptiis, et sepelientibus primogenitos, quos percusserat Dominus, nam et in diis eorum exercuerat ultionem, castrametati sunt in Soccot. Et de Soccot venerunt in Etam, quae est in extremis finibus solitudinis. Inde egressi venerunt contra Phi-Hahiroth, quae respicit Baal-Sephon, et castrametati sunt ante Magdalum. Profectique de Phi-Hahiroth transierunt per medium mare in solitudinem, et ambulantes tribus diebus per desertum Etam castrametati sunt in Mara. Profectique de Mara venerunt in Elim, ubi erant 12 fontes aquarum et palmae 70, ibique castrametati sunt. Sed et inde egressi fixerunt tentoria super mare Rubrum. Profectique de mari Rubro castrametati sunt in deserto Sin, unde egressi venerunt in Daphca. Profectique de Daphca castrametati sunt in Alus. Egressique de Alus in Raphidim fixere tentoria, ubi populo defuit aqua ad bibendum. Profectique de Raphidim castrametati sunt in deserto Sinai. Sed et de solitudine Sinai egressi venerunt ad sepulchra concupiscentiae. Profectique de sepulchris concupiscentiae castrametati sunt in Hazeroth, et de Hazeroth venerunt in Rethma. Profectique de Rethma castrametati sunt in Remmonphares. Unde egressi venerunt in Lebna. De Lebna castrametati sunt in Ressa. Egressique de Ressa venerunt in Ceelata. Unde profecti castrametati sunt in monte Sepher. Egressi de monte Sepher venerunt in Arada. Inde proficiscentes castrametati sunt in Macelot. Profectique de Macelot venerunt in Tahat. De Tahat castrametati sunt in Tare. Unde egressi fixere tentoria in Metca, et de Metca castrametati sunt in Hesmona. Profectique de Hesmona venerunt in Moserot, et de Moserot castrametati sunt in Bene-Iaacan. Profectique de Bene-Iaacan venerunt in monte Gadgad. Unde profecti castrametati sunt in Ietebata, et de Ietebata venerunt in Hebrona. Egressique de Hebrona castrametati sunt in Asion-Gaber. Inde profecti venerunt in desertum Sin, haec est Cades. Egressique de Cades castrametati sunt in monte Hor, in extremis finibus terrae Edom. Ascenditque Aaron sacerdos in montem Hor iubente Domino, et ibi mortuus est anno 40 egressionis filiorum Israel ex Aegypto, mense quinto, prima die mensis, cum esset annorum 123. Audivitque Cananeus rex Arad, qui habitabat ad meridiem in terram Canaan, venisse filios Israel, et profecti de monte Hor castrametatii sunt in Salmona, unde egressi venerunt in Phunon, profectique de Phunon castrametatii sunt in Oboth, et de Oboth venerunt in Ieabarim, quae est in finibus Helmon Deblathaim, egressique de Helmon Deblathaim venerunt ad montes Abarim contra Nabo, profectique de montibus Abarim transierunt ad campestria Moab, supra Iordanem, contra Iericho, ibique castrametatii sunt de Bethsimoth usque ad Abelsatim, in planioribus locis Moabitarum. Ubi locutus est Dominus ad Moesem: Praecipe filiis Israel, et dic ad eos: Quando transieritis Iordanem intrantes terram Canaan, disperdite cunctos habitatores terrae illius, confringite titulos et statuas comminuite, atque omnia excelsa vastate. Mundantes terram et habitantes in ea, ego enim dedi vobis illam in possessionem, quam dividetis vobis sorte. Pluribus dabitis latiorem et paucis angustiorem, singulis ut sors ceciderit, ita tribuetur hereditas. Per tribus et familias possessio dividetur. Si nautem nolueritis interficere habitatores terrae, qui remanserint erunt vobis quasi clavii in oculis et lanceae in lateribus, et adversabuntur vobis in terra habitationis vestrae, et quidquid illis cogitaveram facere, vobis faciam. Caput 34. Locutusque est Dominus ad Moesem dicens: Praecipe filiis Israel, et dices ad eos: Cum ingressi fueritis terram Canaan, et in possessionem vobis sorte ceciderit, his finibus terminabitur. Pars meridiana incipiet a solitudine Sin, quae est iuxta Edom, et habebit terminos contra orientem mare Salsissimum. Qui circuibunt australem plagam per ascensum Scorpionis, ita ut transeant in Senna, et perveniant a meridie usque a Cadesbarne. Unde egredientur confinia ad villam nomine Adar, et tendent usque ad Asemona. Ibitque per gyrum terminus ab Asemona usque ad torrentem Aegyptii, et maris magni littore finietur. Plaga autem occidentalis a mari magno incipiet, et ipso fine claudetur. Porro ad septentrionalem plagam a mari magno termini incipient, pervenientes usque ad montem altissimum, a quo venient in Emath usque ad terminos Sedada. Ibuntque confinia usque ad Zephrona et villam Enan. Hi erunt termini in parte Aquilonis. Inde metabuntur fines contra orientalem plagam de villa Enan usque Sephama, et de Sephama descendent termini in Rebla contra fonte Daphnim. Inde pervenient contra orientem ad mare Cenereth, et tendent usque ad Iordanem, et ad altissimum salsissimo claudentur mari. Hanc habebitis terram per fines suos in circuitu. Praecepitque Moeses filiis Israel dicens: Haec erit terra quam possidebitis sorte, et quam iussit Dominus dari novem tribubus et dimidie tribui. Tribus enim filiorum Ruben per familias suas, et tribus filiorum Gad iuxta cognationem numerum, media quoque tribus Manasse, id est duae semis tribus, acceperunt partem suam trans Iordanem contra Iericho ad orientalem plagam. Et ait Dominus ad Moesem: Haec sunt nomina virorum qui terram vobis divident, Eleazar sacerdos et Iosue filius Nun, et singuli principes de tribubus singulis, quorum ista sunt vocabula: de tribu Iuda Caleb filius Iephone, de tribu Simeon Samuel filius Ammiud, de tribu Beniamin Elidad filius Caselon, de tribu filiorum Dan Bocci filius Iogli, filiorum Ioseph de tribu Manasse Hanniel filius Ephod, de tribu Ephraim Camuel filius Sephtan, de tribu Zabulon Elisaphan filius Pharnac, de tribu Issachar dux Phaltiel filius Ozan, de tribu Aser Ahiud filius Salomi, de tribus Nephtali Phedael filius Ammiud. Hi sunt quibus praecepit Dominus ut dividerent filiis Israel terram Canaan. Caput 35. Haec quoque locutus est Dominus ad Moysen in campestribus Moab supra Iordanem contra Iericho. Praecipe filiis Israel, ut dent Levitiis de possessionibus suis urbes ad habitandum et suburbana earum per circuitum, ut ipsi in oppidis maneant et suburbana sint pecoribus ac iumentis, quae a muris civitatum forinsecus per circuitum 1000 passuum spatio tendentur. Contra orientem 2000 erunt cubiti, et contra meridiem similiter erunt 2000. Ad mare quoque, quod respicit ad occidentem, eadem mensura erit, et septentrionalis plaga aequali termino finietur. Eruntque urbes in medio et foris suburbana. De ipsis autem oppidis, quae Levitiis dabitis, sex erunt in fugitivorum auxilia separata, ut fugiat ad ea qui fuderit sanguinem. Et exceptis his alia 42 oppida, id est simul 48 cum suburbanis suis. Ipsaeque urbes quae dabuntur de possessionibus filiorum Israel, ab iis qui plus habent, plures auferentur, et qui minus pauciores. Singuli iusta mensuram hereditatis suae dabunt oppida Levitiis. Ait Dominus ad Moysen: Loquere filiis Israel, et dices ad eos: Quando transgressi fueritis Iordanem in terram Canaan, decernite quae urbes esse debeant in praesidia fugitivorum, qui nolentes sanguinem fuderint, in quibus, cum fuerit profugus, cognatus occisi non poterint eum occidere, donec stet in conspectu multitudinis et causa illius iudicetur. De ipsis autem urbibus, quae ad fugitivorum subsidia separantur, tres erunt trans Iordanem et tres in terra Canaan, tam filiis Israel quam advenis atque peregrinis, ut confugiat ad eas qui nolens sanguinem fuderit. Si quis ferro percusserit, et mortuus fuerit qui percussus est, reus erit homicidii, et ipse morietur. Si lapidem iecerit, et ictus occubuerit, similiter punietur. Si ligno percussus interierit, percussoris sanguine vindicabitur. Propinquus occisi homicidam interficiet, statim ut apprehenderit eum interficiet. Si per odium quis hominem impulerit, vel iecerit quipiam in eum per insidias, aut cum esset inimicus manu percusserit, et ille mortuus fuerit, percussor homicidii reus erit, cognatus occisi statim ut invenerit eum iugulabit. Quod si fortuitu et absque odio et inimicitiis quidquam horum fecerit, et hoc audiente populo fuerit comprobatum, atque inter percussorem et propinquum sanguinis quaestio ventilata, liberabitur innocens de ultoris manu, et reducetur per sententiam in urbem, ad quam confugerat, manebitque ibi, donec sacerdos magnus, qui oleo sancto unctus est, moriatur. Si interfector extra fines urbium, quae exulibus deputatae sunt, fuerit inventus, et percussus ab eo qui ultor est sanguinis, absque noxa erit qui eum occiderit. Debuerat enim profugus usque ad mortem pontificis in urbe residere. Postquam autem ille obierit, homicida revertetur in terram suam. Haec sempiterna erunt et legittima in cunctis habitationibus vestris. Homicida sub testibus punietur, ad unius testimonium nullus condemnabitur. Non accipietis pretium ab eo qui reus est sanguinis, statim et ipse morietur. Exules et profugi ante mortem pontificis nullo modo in urbes suas reverti poterunt. Ne polluatis terram habitationis vestrae, quae insontium cruore maculatur, nec aliter expiari potest, nisi per eius sanguinem, qui alterius sanguinem fuderit. Atque ita emundabitur vestra possessio me commorante vobiscum. Ego enim sum Dominus qui habito inter filios Israel. Caput 36. Accesserunt autem et principes familiarum Galaad filii Machir filii Manasse, de stirpe filiorum Ioseph. Locutique sunt Moysi coram principibus Israel, atque dixerunt: Tibi domino nostro praecepit Dominus ut terram sorte divideres filiis Israel, et ut filiabus Salphaad fratris nostris dares possessionem debitam patrii. Quas si alterius tribus homines uxores acceperint, sequetur possessio sua, et translata ad aliam tribum de nostra hereditate minuetur. Atque ita fiet, ut cum iubileus, id est 50imus annus remissionis advenerit, confundatur sortium distributio, et aliorum possessio ad alios transeat. Respondit Moyses filiis Israel et domino praecipiente ait: Recte tribus filiorum Ioseph locuta est, et haec lex super filiabus Salphaad a domino promulgata est. Nubant quibus volunt, tantum ut suae tribus hominibus, ne commisceatur possessio filiorum Israel de tribu in tribum. Omnes enim viri ducent uxores de tribu et cognatione sua, et cunctae feminae de eadem tribu maritos accipient, ut hereditas permaneat in familiis, nec sibi misceantur tribus, sed ita maneant, ut a domino separatae sunt. Feceruntque filiae Salphaad ut fuerat imperatum, et nupserunt Mala, et Tersa, et Egla, et Melca, et Noa, filiis patrui sui, de familia Manasse, qui fuit filius Ioseph. Et possessio quae illis fuerat attributa mansit in tribu et familia patris earum. Haec sunt mandata atque iudicia, quae mandavit Dominus per manum Moysi ad filios Israel in campestribus Moab supra Iordanem contra Iericho. Finis partis 16.